up in the air. Surely I am aiming high. I've been flirting with success, been the apple on my eye. I've been trying to have it clean, but there's obstacles decline. I am never giving up, cause I was born to shine. The stakes are too high and I'm running out of time. Lost a couple of years and they blame it on these rhymes. It's killing me, they doubting and I'm filled with hesitation. Every day is a struggle and to me that's motivation. This goes to the girls who left me for this music. My content is mature and I blame it on the bruises. Success is a journey and I'm on a solo ride. It's mind over matter, those who matter never mind. You believe you succeed when you give me proceed. All you need is favor to pay for your labor. You believe you succeed when you give me proceed. Shoot for the stars, shoot for the stars. You gotta keep it going and you gotta keep it rolling. Shoot for the stars, shoot for the stars. You gotta keep it going and you gotta keep it rolling. Shoot for the stars, shoot for the stars. Shoot for the stars, shoot for the stars. You gotta keep it going and you gotta keep it rolling. Shoot for the stars. Hello Africa, and tell me how you're doing today. Welcome to another episode of Boxing under the Nightfall Podcast. This is the sports edition. We're back again, baby, and today we have the boxer who's currently have date Pumile sana. So yeah, man. Panda, Yeah, usalala fit? yeah, kulaleki ncamo kana. Kufundini. Kulaleki ncamo. Ngqondo mawuzothi uyalala because no nglamjita at least abantu bakubona as an easy opponent for you. Okanye wena yintoni engakulalisiyo so far? Okay, kuba fit. Xa fit kakhulu awulali ncamo. And then opponent bathi abantu ilula. Opponent nephila funa ungayithathi bayizwe lula. Ujima njengezinye uqhela uzilungiselela ya. Dumza. Masikunikele thuba nawe man nozibulisele. Nice to have you man. There's still more episodes ezizayo nesele ziphumile ku 2025 and we've been working together. Now we have Upanda. I think the last time Besnap Box I saw you too. It was Blackman. Pravito. Oh, Pravito. Bimba. Bingba. Landingekho. Wengekho cha. Yeah, it's Macman no Pravito. Two. Akabekho. Card ngachaf. It's the first kwesithathu ngoku bane boxer. Baleki koni Uyazibaleka iboxer le bra. andifuna box ayikoni 3 minutes evende umelene nendoda akale ndingayiwisa le box. Yeah, but it's good to be back again, man. It's good to be back again. Thanks to everyone who was supporting the podcast, who's liking, who's subscribing. You know, we take it day by day. We're growing. You know, what a way to close off 2025 with a future prospect. A future prospect. Yeah. A future prospect. I remember it was a week or so ago. I posted on social media about who's the face. Who's the face of? Who's the face? Yemek. Who's the face of Yemek? You know, and got afforded an opportunity to have a conversation with the young man. You know, I love how passionate he is. You know, about the game. Yeah, boxing, and him as a person. You know, but the boxing part of it we'll get to know. But the personality was just something that was like, boys going far. Boys going far if he just, you know. Yeah. But yeah, man, already. Andret kakhulu mkhulu yo. Kakhulu yo. Sida ukoslate namhlanje. Yeah, phana phazo manje vele. But akana mic. But just in case umuntu okuba akayazi basihleli nabani sihleli noSiseko Teyise, Siseko Phana Teyise. He is currently IBF Intercontinental Junior Flyweight Champion.
and is also have a SA title, light flyweight title as well. He's also Pagu Amacha ubuye nayo gold with nationals. So he's the man that eqala ijeni yayo, but sekuninzi sekuachievile at this short of space of time esele nako. So this is the person that we're having today, and is also going to defend a title yakhe on the 19th of December, the Night of Champions. Gomso. Yeah. Gomso. Ngoku uyayitsala uyezana. Gomso ta. Mina nisebenza ngedate, so andikwazi ukuthi Gomso. Sebenza ngedate. Yeah, so bayiphumile idate. Idate iphumile. So this is the person that we are having Dumza namhlanje. We questioned besiyibuzile some weeks ago ukuba who is the face of boxing in the Eastern Cape currently, and igama lakhe belivelile phaya, you know, which is, you can tell ukuba abantu they believe on Kusiseko Tayise, they believe kuphando ukuba he is the face of boxing. Do you believe that? Currently? Andifuna uxoka andikho sure no wonder believe because andiyiboni mna le nto kuthiwa ndiyiyo yabo. Okay, sure. Ngayiboni mhlawumbi loze ndiyibone xa ndibe world champion xa ndithi ndiyiyo ukuze nangona ube yi-champion ngingabhelieve uba okay ndiyi-champion ndiyakhe ndilibale uba ndiyi-champion ukulibala mhlawumbi noba sikuphatha ngalo yabo lo ishoba ndiyazi emebuze nebhandi nini emebuze nebhandi sithi sihleli lapha bekazi banali ibhandi apha ecango kwakhe i-IBF yethu Intercontinental hayo ndlala nayo ke leyo. So that's for at the moment Intercontinental, this is your highest achievement so far with career yakho. Ewe iyo kakhulu but and also you are looking to world title ngoku. Yeah. Tell us about the journey kaPhanda. uPhanda usuka phi, uzalelwa phi, and udibana phi namanqindi, because I know you from amateur and now you are professional. Kazazise ta. Okay. Kazazise ta. Okay, mina ngusiseko Tayise. Yabo. Ngihlala apha ka12. Andinalali mna. Zalelwa apha ka12 khulela. Yabo. Sure. Na 21 years nge-age. Yo zimncinci bana bonde. Yabo. I-boxing ndiqale yona ndina 8-9. Sure. Yeah. But if I ndiqala 7-8, if I time xa ndenze na 8 yona. Ndenza pha ka 8. Ndayiwina nge-points. Sayikhumbulwa lona ba? Yo ansayikhumbula. Ansayikhumbula. Sure. Usenginovestana. Yeah, beginner yo. Ndayiwina ke fight yampa, and then ke emveni kweyiwina ndiwina i-fight ndabana ndidlala ke mase ka-8 kudlalwa every weekend. Yeah, you are every weekend. So boxing ndayifunda lo hlobo. Ikhoshi yami ngela xesha ibenguzolile Mambi Blaqo. Oh sure Blaqo. Yebo. Udala ke iziboxes ezininzi ke laso Blaqo. Baninzi kakhulu. Yeah. Yabo. Anjinyiswa nguye. Ndakhula ke nakhula. Ndizophinda ndizobonakala ke ngoku esikagoba nini ibox yamanyani ndiyabox. Ngoku ndijunior ndisiya kwi-SA. Sure. Yeah. Isipho ndisiqala ndi-cadet but ezona ndiqala ndiyasikhumbula. Yabo. Undijunior. Sasisiye eMthatha. Yes. Yeah. Sibetha abantu ke pha ndawina ndabuya negold pha. Yokwamne gold saphinda saya ke ngoku xa ezinye e-Eastern Cape caba oyi-SA ngazazi lapha ka-8 ngalanyaka qala kwakukubox cabe esaziyo kuthiwa ngumagwinya. Yabo. Ubani ngomagwinya? Andiyazi ibox ngathi ibox yaseKing into ezinjalo for sure. Cabe isaziwa ke. Bayizika. Masimanqindi xa ubethe umuntu waziwayo ye uthathe landa ngathi ubuthatha ubukhosi bakhe. Ithatha la throne. Yeah, so kuvela wena. Ndabetha umagwinya enda. Hayi ke ndingaqa ngathi ndiyaziva. Kanti nikhona ke ngondiyiboxer.
boxing wona ndifundiswe ngubhuti wam ayabonga Days yabo manje ngifundisa pha endlini evrandini ke cause uyayiboxa yena yabo Okay. ya nangoku uyanisupporta shem and okay nawina ke ndiwina mase abopha area ngikhule kwi-champions by area Ndicinga loo nto i-catalog yakwa-12 noko ikhona yabonakala. kakhulu kukhule kwi-champions Sure. indlu yasekhaya 1 2 3 4 bekulozola ntete Sure. yabo uzola ntete pha yo ayimane esizwa xa kuziwayo akuze netraffic yamapolisa Uyayibona yonke la movie. yena ndibasela ileyo yabo Sure. iphethe amabhandi pha Jeez, right. champion mhlawumbe lengabi nayo lani bandithi because ndingenayo ingqondo bethi ndizabe nami ndizaze ndibe yi-champion professional ya yabo hayi manje waqa wedla le nanskeni andayosechina nayo wabuya netrophy enkulu qala kwamkhwela la moto zakhe ke kasiphethe amabhande pha asigcwebe Now. yabo Sure. sibonisa abantu ke angoku andiye ngoku ophethe ibhani lam yabo sentsho i-boxing bra yo ndimane ngoyiqamba man Yeah. ya into ezibalisayo but kona ndingathi ijeni yam yambeli hlobo Sure. so Kolong Pazamesa. You just said something very profound about Uzolani. Was there a point apho ebomini bakho or kwi-journey yakho ye-boxing apho uthi eish nami ndiyafuna ukukhwela isilahle nami ndiyafuna uziswa zi-traffic cops endladleni yo man I understand okay wakhe wahlala naye and have incoko uba man nami ndiyabona ufikelela kule ndawo ufikelele kuyo kona uhlala naye ndibe nencoko naye zange ndifuna uxoka Sure. zange ndithi ndihlala naye sithetha nge-boxing mhlawumbi until nangoku azange ayendazi khumbula i-third fight yam ndandidlala lo mjito waka-8 caba moslamajita ndidlala nawo mna ndifike edala kweboxer Bekhona kudala beyiba. angandwabethileyo so wakhwela pha ngala day one hug indothuka nandosothuka namba thina champion izohaga mna That was a huge thing. yabo yabesithi good luck uzowina mfowethu at the shop la yabo danda wina knockout nangala meni because ndimveli hlobo abalisa ngayo le way yabo abanye abantu aba-understand i-impact yobona andifuna uthi yo-role model per se ubona umuntu okufitshane Yeah. within touching distance yeah or ofumana something that nawe xa uhleli uqonde yes no man nami ndiyabona ufikelela phaa so abanye abantu i-magnitude yaloo nto bayi-understand it to an extent uba now you find abantwana they looking for i-role models kubantu abakwi-social media because into abanayo but bawela mna you reach out to lamjita you know ihrotman yakho bra man ndikule situation ndingumjito ndiyabo kohlobo nohlobo sure kuthiwa nditheni ibuzwa kwaba phaa inyathi ibuzwa kwaba Nyathi buzo abaphambili. ngolo hlobo I understand hayi wena bhuti mhlawumbi into seza kwenzeka le uba ibe nexesha naye sithethe yabo okanye ubona okanye mhlawumbi ubona kwakhe lewe Yeah. akwazi udama Well, I think Udumza is raising something very important because I think McMahon wakwathatha ngaloo nto okokuba sometimes as bona the legends they can offer ixesha lokokuba uhlale nabo to uba advise akuxelele ngejeni yeboxing but sometimes the current boxers they don't reach them azikubo you know mhlawumbi khona ngela pride anzo okanye uyamazi ngokumazi kwakho you know but I think it's very important because nina nikwijeni your dad apho bebekhona before
babe mhlambi abazizwe ngoku-world champion ngezizathu ezithile zabo okanye abanye bayeka ba-retirishe yabo. But I think it's very important okokuba uzi-associate nabo bantu noba uzi-associate nabo, but laa nto yokokuba give yourself a time just to go and have a chat nomuntu or a former world champion. Just advise me, ayikhuphisa imali just to because lo muntu has been there before you, you know. You are still having fights that are less than 15, for example. So you are still in a learning curve, you know. But yeah, it's a good thing ngoba uZola Ntete has done something nguwe. Ufakile umlilo nangona beningangoli direct, but ubuyibona ngoba world champion iphilo hlobo. Yeah, bonisile khona. Bonisile afra. Ngathi ni yonke le nto yathi yenza lula. Sure. Yabo. Yeah. Khumbula ngokundlela ezinokhout, yonibetha abantu kweziknout. Yeah. Thi kwezi-status. Xa ndiviwisha i-status, ndandisandowina noma ne 2 days. Sure. Kuthiwa phaa eyereni ke ndingcela ubiza nje igama lakhe lo mntu. Kuthiwa sebenzisa iyeza lakhe kuba lisebenzisa libetha ngabantu nge-knockout. Sure. Qoba And xa ndijonga i-knockout zakho vendini idebut yakho yenze noSiphokuhle. Yeah, wawina nakuyo, wadlala nolukhona. Wawina, wadlala noSandile, wadlala no wayisitsho kusandile kuba good luck. Good luck. Yeah. Third fight yakho. Yeah. Urefiwa Maphupha, also Anele Kunene. But zonke izimanje, zonke izichampions, bro, you were just doing well. And now i-fight yakho no Jacob before bana mela ke ibithe i-boss Dinayo la clip ezintwana ziphazanyiswa ngamangasa athitha kasilinde kancane. But Panda, now how are you feeling ngejourney yakho? Are you happy? You are 21 years. Zindoni mhlambe otkona ba okay kule age yam, at least in the happy ngo 1 2 3, even though I'm still looking 2 on the other side. Sorry, I think another element, man. I wanted Tell you must tell us on this the mic or something, I don't know. I never got. How was the reception at home when you decided earlier on? Brother wam. Yeah. Brother wako into boxing, and then now at such a young age, boxing. How was the reception at home? Yabona pha endlini ukuthi masikabantu abasupportwayo nantoni na siyenzayo yabo. Kwaye niyasupport yabo. So ndiyayibi kanjani. Yena ubra okay man qefele ngiyiqala pha phansi. Sure. Take your time. Ubra wayiboxa nayo ihamba is but zangathinisha be professional yabo. So yena wakhetha isikela. So yabo I know kwena wayikhona yabo andithi andikho nami Story sakho yabo. So nandiye ndihambise ndabona ndaphuma ndahamba ndaphuma namazwe ndabona uba into yam lewe yabo because bendiye eMalawi naseLesotho. Africa Games. Yeah. Ndabuya negold ne-best boxer ngonyaka. Which is ndabona le boxing ezinye boxers zange zakhwela playing i-boxing say amateur. Yeah. Which is ndibonisa kakhulu ba ihani mhlawumbe ngaya kwenye level. Njengoba nje nsithi uZola Ntete wayesenza lula naye leni ba hey boxer mhlawumbe engazange ayikhwela ngemali yakhe ibrand umseka ndiyazi. Yeah. Yabo khweliswa i-boxing which is inkulu lo le. Yeah. So ndithi uBraga wakhetha isikela so ekambe kwexesha wabona isikela sesakhe yena wayeka iboxing. So mina ndandiqhubekeka neboxing ndiqhubeka neboxing ngikhumbula ngidrop isikela mina brandi yo France wakude Panda 21 years usuka kude suka kude wendini isikela ndistophe ndikatre 7
ya ngakho kumakhulu wami bro makhulu wami andiyazi man esisikolo caba iyaflash nansi kaingqondo yakhe Dementia. Oh, Dimension. sure. so bonke ubhuti bami nosisi bami bebeye esikolweni so wayehlala nami ngelaa xesha yabo so ke wayekwazi ophuma apha bra angayazi uba uyaphi athi nje ngento zakudala yena uba mna iye eqolweni yabo so ndadropha isikela abantu abaninzi abayazi lo uba ndandizidrophela ntoni but namhlanje ndiyayithetha Jeez, bro. ndadropha kwam isikela ndahlala laa nyaka naye ndabe ndiyifihla apho kunozala wam uba ye umakhulu apho ya ndandimhlamba lo mhlaba makhulu yabo waze wayengathi andazi wayenyayo lakhe lityebilweni icala so yabo so ndandimhlamba ndimrapha yazi ufane ndawuthi ke ngoku andiyazi uba unozala zangaphangela nami wathi thini ka esikolweni ndandahlamba bangathi nje esikolweni ndaqoma ndoyika esikolweni ngoba kudani ngayo esikolweni yabo ndamxelela uba kunjena nje wathi uza masesikolweni wabe kube kusabhalwa kathiwa esikolweni ndizanikwa iphepha ndanikwa iphepha phaa libhalwa no return ya kathiwa zaba ndibuye next year ndamxelela uba nokwazi ubuya kwesi sikolo Sure. ndiyafuna ke u-37 enzaliseko nomphinda phaa Okay. xa ndifika phaa ndafika ndaqhubekeka ya so ya Yo, ndoyikisile ngicela waphela. Yazi bo lo mbesinga yo. So waphinda ubulapha kapha until wayigqiba nansi ke matric yakho. matric yami andigqibanga khotmani ndiphile ka-11 esikolweni ndayafunda e-BCC Currently, ya sendiyekile khona kona ndiyekele khona ngozodlala i-SA nontuli yes, yeah. xa ndibhala English ndinto dlala eJozi ndandibhala English phaa so xa kathiwa phaa eliboxing ayapha esikolweni Yeah, sure. Esosathu soba mhlawumbe uzofaka ileta yoba yabo yes No man, but this school it doesn't work like that. but Okay, and because of my kid, okay, qhubekeka, sorry. apha thetha khotmani No, because and I understand him. Nene. For instance, you go to any sporting court, closer you represent. There's exceptions, but okay, angamba nencwadi zakhe ngathini. It even happens to a national team. Jonga ukhona umntana nandifunda naye 40 engenele uMiss South Africa efuna eklasini amntana kwakufuneka afumene ileta from Miss South Africa emcelayo from esikolweni period sicela ninga-deductive marks uzorepresenta iwe hlobo lakhona. I do not think kwi-boxing uba uyakwazi No, khanibhalele into ethi bana yes obviously it should be, but I do not think at that time kwaba khona i-idea ethi masibhalele u-BSA man Abhalele esikolweni. ndithina sayiva kulaa veki lawe iba kulaa veki le ifune ndihame ngayo uba ndiza asizokwazi uba usikuvumele but umaneja wam wenza into bangathi ndiyagula yabo so ya so but salifaka late Jeez, man. yabo So, so zandiphele ndibhala so zandibe nayo i-DP ye-English to qualify. yaba ndibhale ngoDisemba ndabhala but ezinye ndafeyila 2 last year ndafeyila 2 so ndaqombe man ndi-champion ngoku so izawuba ninzi inantsika i-challenger abantu bazofuna eli so ndizawuthi mhlawumbi ndibhala funeke ndiyolwa yabo ngapha funeke ndidrophe iweight mhlawumbi kule veki ndiyabhala yabo so ndaqomba mandisiyeke laa hlobo so yeah. But do you have ambitions of Windolo buyenza kuqala bebusiness? Do you have ambitions of buyela back? Isenza ikapenti ndiyayithanda lawo yabo ndiyithandayo ba ulichule lesandla. kakhulu Yela nto betha abantu. Yela nto betha abantu. Ayadibana. kakhulu Umkhweli bondini. ikapenti ndiyithatha khona nyo brapa next door uthong tastika wenza amakhitshi yena wenza ceiling Okay. kangiba ngoku ndingathi beniyilebha yakhe phaa endlini ndisenza ceiling Okay. but ngoku i-ceiling yamogqitha yabo ya
That's good. Yeah, That's good. Panda, it seems like indlela yakho ayikho lula man. As ba we thought mhlawumbe you've been through a lot njengoba usitsho umakhulu injani lando umakhulu akasekho ngoba akasekho ngumsuleke 2018 ya but la nto ikuphatha njani now that you are doing into oyithandayo and you know the sacrifice you have done xa ucinga umakhulu kokuba kule ndawo kuyo ngoku ikuphatha njani just to think of her njengoba engasekho nje ke khuluma landisola qala ba into ndiyikhathele ngantoni leyo umakhulu enabantwana bakhe yabo cheers man kuze ebhlungu la leli ngibona abanye abantwana ngoku abanandifuna nabo ba high school manje iselapha lower primary ya ndandisole but ke ndabona ba sizibona ngokungathi ndibamdala ba mhlawumbe yayinto efuneke yenzekile le yabo mhlawumbe di champion nje ngeza blessings yabo yeah so ndingasho bro cheers man Uyamvona bheke ba uchubekile lo mfana umva ngalento ba athi mhlambe bekunyanzelekile lendlela ndihamba kwenza yeah and there's one thing when I Panda that you must understand sonke sinombe solambayo bro sine race sibalekayo ukho bani head start ukho baqala ngephisi phezulu yeah ukho baqala ngephisi esizansi but ekugqibeleni it's not about how you start sure it's about how you finish and also what you do kule process ye race le uyibalekayo awubaleki namuntu uzibalekela uyi1 and for wena as a 21-year-old uchobeke enough kakhulu for you to understand ngoba bekunyanzelekile lana mhlawumbe iyakuqinisa ngaphakathi ikwenze wangilo muntu ukwazi uyongena pha utiacho zamamela utapikile the 3 minutes yakhe ndimboxa pha ngaphakathi because going inside the ring I've never been and asoze nokuze noba ngathanda ngamali na asoze ta Yongena ngaphakathi for 3 minutes ndithi nizawubhokisa nenye indoda naze ndeze lo. Ufuna ndiye ba? Ya naze. Ngamthatha. Ndifuna ubhokisa no bed P. Ufuna ubhokisa. Ubani nje euro 3. So i-challenge le iphumayo. Oh basi sathi hayi. Yima i-challenge le iphumayo ba. Sizathi hayi suku. No ndifuna ibamba ba uthi lo bra. Uza uthi awakathi. No ndiyabawela ukubona umsulwa no bed P. Uthi ewe. Wena uthini? Indithi wena. Wena uthini? Ndithi hayi kaloku. Oh hayi ke ndibona Kiweka ingalo bra uthe qala lokuba sithi hayi uzawulwa. So Simfuna ayo boxer no mid B. Akho sangesinye ba. Akho nta esasithethelele nta esi. 12 kanena ita 8. Hey, fondini. Bayalo? Yeah, bayabona then kule viki landelayo kulwa yena. Uluphanda. Yeah. Abantu bakwa 12 they are so passionate ngeboxing and naxa kusilwa umuntu wabo bayaphuma kuphuma ikhwanda. Cha yabethu isabisano bethu area. La support ubani? Le bethu area uJacob. Bethu area bethu asipaka ubudazela FM uTapike. Abona uTapike iba hey akayithandi ncam leliba ngathi bethu area. Anyway, Hello, ikhula dijogile la. Ngoxa ndithi ba ya kuthiwa hayi walala phansi ngiya njani. So Panda, when uthelekisa I know kwa amateur there's a lot of izinto enizenzayo nikhululekile and but ngoku ukwa professional. Tell us about the journey kwa professional bro. Kwezi bouts zakho injani so far? A professional. I think yabona lapho ka amateur kubhetere kunaka professional. I think ndingatsho. Sure. Ngake into esendibe ndithanda mina bendithanda ukulwa every weekend uyalewa ngicela ukulwa ngoku
Flokulinde ngoku urelax. Yabo. So ngoku yavakala lena ba. Like ayikangeni kum le ba ndikeni. Yeah. Babhethe inqomo yakhe ngasenze spare kanye. At least ibe khona iglove beke ndayiva nje. Yabo. But at least bro, because ngonyaka wena ulwa 3 times so far. And you are going to with third fight yakho. Yeah. Because 2023 you were 3, 2024 you were 3, 2025 2 so far. Then Ubhizi lo. so uyalwa nalomjita. Yeah. So at least At least I think bandibulele promotion lenkuwe. hey, because yasokola ibhoko bra. Ifumana fight umuntu lo akayi2 ngonyaka. Bazininzi. Okanye 1. West is based up in Island. Yeah, sokola ezinye bra ezinye I think eyamkare khawukathi I think khawulezile man. Sure. Uzi kwabantu mina ndifike abakadlaleli title bra okobela. Like noba Eastern Cape noba yabo abakadlaleli bathi mina nakela dlali Eastern Cape. Ngendadlalela yabo. Kwa lathi ndifika phofu kapha professional kwakunye bra. Sihlala 4000 bra. Ukhoza jeans amanzi. Sure. Wathenye ibox ndi ipela le mali leblock. Hallo. Kumele box le. Uyithi kutheni senza no wena. Aliyazi sasincoba ngebhesi ba. Ubani paya malini yabo. Yelo flowers kwathi azi just box. The first fight express ipela le mali. Ipela le mali leblock. Yena wayibox lomntu no. Ibox le yayiqonda by bawudlala 4 rounds 4000 there. Yeah. 6000. Yeah. Njalo. Melo bra. Awungibila kanzophela uphendula. Because uthina ndawo. What amachi khona imali beniyifumana? Bikhona. Wasixaniye kwi Africa Games. Mina khona bani belukuyi academy. Njoba ku academy ngondibuya eLesotho. Academy ilapha Abbotsford, yeah. Okay. So be spare by 1.5 inyanga. How much? Yeah. Sifumana 12 kg future life ezi2. Sifumana tracksuit. Yeah. Transport. I-transport kaloku kula mali, uthatha kula mali 1.5. But NSFAS. ndingayikhalazeli because ayininzi. Yeah, wa amatsha. Ndingayikhalazeli. Yo. But ngoba professional kukhona loo nto apha. Kukhona loo nto. Yayibona ke nawe? Jaduma. I think it opens up an idea of sponsorships. Exactly. Professional uthi zifunela sponsors be5 ezokusustaina mhlawumbe 10 money paid khona wanungadlali. Engalunga kakhulu no le because siyazi bro thina siziboxers. So appreciate ne1000 in. Because that 1000 rand ngenyanga awukhonda uzithi ungayifumana kuyo. Ngayibulela ngesponsor nje ndizimzekele yabo. Yeah. Akho lithi bebeninzi. Yazi babe ningayikholela lewe. I think one time uGodoba who's now na turned professional. Wakwayithetha lewe ba hayi. I think inenza imali mongo lapha kwa amatsha. But I couldn't believe him ba njani mfuni wenza imali kwa amatsha. Because na besiya ku Africa Games ekugana konto. Yeah, ngomnye lo Godoba. Sogcwayi. Yeah. Khona nale uBlom. Sogcwayi sanele Sogcwayi. Khona ngithonga uBlom naye uBlom yo na make ngqala umanzi. Blom. Nobuthini shit 2019 2020 2021 sandothenisha ngosemdala ya. Thinisha semdala is been kuzo zonke ezwe. Traveling amatsha manje ndizibuza ba khona i-outcome nayo kwezinto ze-amateur boxing because uBlom utena ngathini xa buntswempu because uNtswempu dies ka umuntu oNtswempu lo mnandi I regret ngumuntu othinisha be-professional then uthi uNtswempu kwathini xa umuntu othanda udlala amatsha like I work kanti yo inzima la ndoda then ngonese story esibalisayo mina ba ekse
there's money pa and go imagine uhambe urepresent South Africa kwezi games kuthiwe zone 1 all Africa games Commonwealth preparations and zininzi eziwe mina ndifuna understand ne Sure. when you turn pro intensity ye boxing amateur ne professional hlukile ne style sakho is it the same when you're playing amateur or you had to adjust ke ngokuba yini kwenye level ngokunto esithile nento esithile manje ezichange diyeke ezi ndithathe phana dibanisa yho man andithi mandiqala ngathi mandiqala apha kule ndawo amateur unemali kakhulu lo professional nahlobo ndiyibona ngalo Sure. ndikhumbula usogcwayo beyodlala eza nantsika babuya nedollars Yakhumbula sitsho kum ndithi Yabo. yosita nemali boss kodwa amatshe bayigezela yento ethibali leba lecici wena kule yam wena wa professor yabo ndidaska ulivele eTV-ni mna yabo yabo ndiphinde dadumza professional funeka ube careful kakhulu kamathi bethu kwi-head guard mhlawumbi yeah yayiqombasa uyakhona ukuthengisa ubuso kwakuthengisa ubuso yagoduka kuba kwathengisa ubuso bathengisa iphelile lo yagoduka yabo dadumza so ne-training because yabayazi phaka amasho udlala 2 rounds 3 minutes so uyayazi ba mhlawumbi kubethe kwezi rounds yi-2 wesithathu asandiyadlala yabo apha professional uyakwazi ukuthi kwegqibela okubuwina goduka so ufuneka always careful but ngiyafuna umdefend professional because professional akapheli kwi-SA title once ube yi-world utriplisha la mali ka-amateur noba uphinda noba kayi-100 la mali ka-amateur so one world title shot WBCA 1 change usogcwayo lo uyawuthi khanselela lo no ayi-50 yabo so bangakhalaza abantu baka-pro yeah only because abakafikeleli kwesa stage world is not as easy as by SA champion kanti if bebekwazi bingengobantu bambalwa bathile abazi-world champion bebaninzi then kufuneka bemane beyodefenda kungena abanye bamane beyovekenda amane kungena abanye bezokwenza imali eninzi nokuluzile ubuzawuthi xa ufika apha ufike uthi nonke amatsha base-Eastern Cape imali ndiyiphinda kayi-5 yeah it goes back lanto buyithethe kokuba i-sponsors kwa professional that's the thing yiyo essence basebe kule ndawo sithi umuntu okwa professional is not getting much as umuntu okwa amateur ngoku you know it's because bona kufuneka bezithengisile hence we are always preaching the way kokuba who is the face of boxing and zithini requirements okokuba umuntu singathi yi-face of boxing i-visibility yakhe ukuba abantu bambone uzithengisa njani yena okokuba sithi sponsor no we are going to take care of you for inyanga thina sokupayisa imali ethile you know ibuyela kula way okokuba there is no PR sure. boxing kwa professional you know and kwa amateur there is no PR but of course kwa amateur band you know but bona they're still building their future but it amazes us okokuba umuntu kwa amateur can get more than umuntu kwa professional but yabo ndingathi themna scale is balance sina balance siyaxhomekeka lokho ihlobo lwakho lokuba udecide ntoni wena umzekelo bekufanele thini mina ndivlinde u2028 kamatsha kuze ndibe ndiyodlala i-Olympics nathi no izabandi bandini 2028 bandibe thina sibe professional now ndi champion so ndingathi benizambuza and we ratings yabo benizambuza the very same question uzama understand but for instance you get boxers that as chosen but they want to go with Commonwealth Games. They want to go Olympics. To All Africa Games. And the main one, ibe the Olympics whereby you know ba sakabela dala sakabela ngomfundisi ne I think ngomfundisi umuntu waye pha ngo-1996 we are not sure globe Olympics I know we common Olympics
Olympics. I think Olympics asivelanga xa. it's not easy. Olympics asivelanga because I-boxing style sakhona most abantu bakhala ngazo. Yeah. Yeah, even usogcwayi naye ujike kwi-last minute because of the things zika-BSA and all of those things. You can qualify but ke ngophinde i-South Africa okanye u-BSA awenzele phansi. So it's not easy ukuba ungathi ulinde u-2028 because ayikho guarantee uzawuya weza Olympics eziyana. Kanti ba yonke ibox iba xa iamateur iba nayo igoal ethi ngaske idlale i-games idlale i-DF Olympics. Thike Olympics mhlambi noba mhlambi ungabethwa kwi round 16 kanye at least uba ubupha la feeling ya mhlambi yakwazi awambi yeah so once in a lifetime bro. Olympics are once in a lifetime, but awafika ke ngoku phanda kwela phupha le Olympics. Now we have turned to professional intercontinental sekuwe ngoku mhlawumbe lenza phaka professional ngoyaza world ungenile kwi ratings zika IPF. Yeah, number 10. Yeah, world Number 10. How are you feeling bro about that? Yeah. As much as bomba kungathi izinto ziyakhawuleza kule career yakho. Yabona ndingathi kuqala mle boxing ndizfilisha happy. Andikho set ba kathini ndi happy ndivuya kakhulu ba ndikwazi ba ndifike pha because hayi liphupho lami ba ndifike nampha kwamadoda amakhulu like yabo unobuzijonga every day za rating. Ndibabukela qho lapha Thank God. Ubona umjongileyo pha apha yawo ndingathi ukhona yabo ipromote bike yamkhwaza yabo but oyena mlo ndimjongileyo mna ndiqombayo ikhona la boxer kuthiwa kushuka nompo bola boxer le rate kuzo zonke ingxaki eza categories zonke za bodies. Yeah, so ndake ndayibona ibethwa ngomavest apha apha ICC. Sure. Labo hayi namntu ayitya le. So naqombe ndiyona box engqomba ali ya ndingayibetha. Kwaye champion liyana mna apha ku-IBF nje asenthetha ngam ke ngoku. Hami ndiyibukela andiyayibetha la champion. Who is the kubani current champion of IBF? Kule Banganen. Thando ntoni kodwa ngathi waseChina sinjani. Oh, ezilama China khoyo phayana. Okay, we'll check. Ubungayi ubuye Ndingaye ndibuye noko yo. Not Tanaka. Akafumana ku-10. Akafumana ku-top 4. Noba nganyola yabo njomzekelo balezi boxers ka Nathan nganen. Yabo ngulansi ukhona inyoliweyo man. Izawudlala i-IBF naye ngoku. Dlamini. Yeah, unyolwe around I think around rate 7 8. Oh. Ngathi unyoliwe ungqome yabo kangamenzi. So we charge ukuba unganyola. Yo. But wenzenjani kuzinyola? Andiyazi. Nokuthi ukhoka ku social media. Because unalo ithuba once ungene kula top 10 then you have many chances okuba. Unansika naye bethetha ngo-Ryan mosu tools. Ukasiya. Yeah. Yomkhwazile shengu Instagram. But ayiphenduli. But uzawuletha ubhayi nje but obvious akazolwa naye but uzawuletha ubhayi. You defend the IPO yakhe. Istyle sakho. You know there's boxers as thanda boxer, you know ba masitsale le 12 rounds intwana yami. Sure. Une boxers zithi dingena nje eqhawe masikhawulela umcimbi besize ngawo. Kwezenzi umjita lo umapere sasakhula sifune inyama wavo zonke fights zakho uthi hayi sisendleleni uthi abantu befika uthi hayi seyiphelile ngoba sisendleleni sisiza for yeah understand kukho iboxers that as believe ba mina xa ndibana nawo ndingena nawo mawulale gunqu boxer as thanda ba
yeah man box you know i-rounds ezitsala ezibende where you in ba mawududini udini wakho ngokuba sewuqhawulisa umcimbi wena i-boxing style sakho sinjani ngoba ngenza umzekelo ngoba nifika mina ka professional mina ndingene enalani ba ndabetha knockout izojika kuFarai yabona qombe ba ile box uFarai benileta naye nandiye ngalemenza mnoka because into bengiqhatha zizi knockout kanti knockout iyazenzekela lapha boxing awuyinge knockout hayi ndamnoka kanti uzazigqibe rounds yabona irongo la yona sixelela ba sometimes babomnoka umuntu yabo kanti knockout ingenzeki kwezinye boxers yijiki ifumane yona yabo uzukhangela yona esona sele sami ndisithandayo but mina kubox yabo but nawo amandla ukudiliza wona understanding mental box yabo yeah because ezinye abaye bathi namachamba mina yabo abayazi ba thina xa udlala professional udlala ngexesha elithile which is enjoy ngela xesha uyazi abenjani nini yabo so lamachamba ndo athi bathi bayendawenza ndiwenza ngeli xesha ndifumene ngalithuba ngoba njalo ngizobe ndwenzile kumane uzimene wabukele nomachamba wam yabo ndijonge lamajita lapha bra kwi-IBF sure unumber 1 ngulomjita lebesandobetha uChabalala ewe yeah and ke ngoku number 2 okay number 2 and number 2 zivacant ezandawo eziyana sure iqala ukurate ku number 3 yeah. Sergio Mendoza noba yas Argentina yeah benguphumelelo Shabalala yalapha eMzantsi Afrika bengujunior bengu Araneta ibe yilamjita wase Japan uYuka Ozoki imujonge phi wena bo wena unumber 10 apha ndakubona apha I don't think ujonge kuzo the right one ayizizwe ezi right kandibo kachekisha ujonge kuzo wrong wena achekisha ke bra zeze IBF wena ujonge kwezi ze ring magazine umzekelo so azikho ezi ngoku kuwe njani sendibazikho kule kwezi rating ezi ndizikho I'm sure zawuvela uyazijona dikhona kwezi episode nanzika lokho man nazo qha mina ndithetha ezi uzobona wonke umuntu pha okay ezi azikhithi bangubani ngiyabona ubani ngofona kuwe but nasi sizomngungu umuntu okay ku PK asazama double check yona ne boxers internationally locally okhule uzithanda ngobani that uzicingayo amakanqale bayerian amna ndihambe erini yami hayo nombanjani hayo nombanjana ngithi mabhuti sinyabi ndiboye ngake ezinye box bengafani zibukele kakhulu ngikhulayo benibukele lezi zabayerian xa ndiphumayo ndizobona ke ngokwezinye bonda ndimdala kwibox yaseGauteng M3 PM le Chauke hayi la box Zongeza wa 80 boys zithanda Chauke I don't know why engqiba le box sure yabo unhlanhla Kir ngenye box yami ndiyithandayo le yabo unhlanhla yalwa mos9 yeah he's fighting also naye apha kudise unhlanhla phela kweboxing ngqoma sure cause uqala kwamthanda ndizomthanda ngondisipara naye kakhulu ngibithi ngani amatsha leyo mayiboxa yanditha wabethile ama-Philippine thanda phake looking at man down mental adilize do you have chats no man down ever since ngile lapha Eastern Cape nje ncokola nchekishe njani ever since wahamba down saziye uthetha kwala mina yama ngandase ndiyazi ancokola mfowethu yabo
ndithi umntakabhuti yabo abanye abantu bathi sigamawele siyafana Sure. yabo So that relationship is so lapho yeah kudala semwancane wena since amatsha yabo so yeah yena sinayo into relate kwifamily bethu bene-family because yabo mama yabo makhulu lana mgado mamcirha sure. so no mentown mcirha naye yabo so ikhona nje manje umpatho umolitshayingwe Okay. Manje wona ubike. Unyasa ngiduma lakhe. Bwa. Yeah, ayase exclusive. Sesasemambondweni. Sasemambondweni. wena tamduza Mna Mthangana. Ngithanga. Bodlinja ngokwalapha. Bodlinja umthondo omhle. Umthondo omhle wethi. yabo ipromote yayithanda lethu mina masela ngale intenta Iba. Isene likathangana. I promote it. Vela phana bra. You talking about the promoter yakho. Sure. Ike yathetha apha for nge-possibility yakho no7 Nonjinga. Sure. You think that is possible? It's not possible. I'm looking forward to kokuba wena mhlambe into enzekayo leyo. Awavanje promotions ezi. Do you think bangana enter contract well? Yeah, that's case 2. If kuthiwa elimination kufuneka igqithe ku7 Nonjinga uphanda 4 world title kufuneka ithini. Then mandatory like ayonto yobana ayikho ngalihlobo beyithetha ngalo yena. Yeah. Yena besithi kule Night of Champions befuna idabi between umdantsane nekasi. Yes. But ke ngoku akanothatha ifone afonele idabi. Ba ndifuna uLuis ibox angibona. Yes. But you never know. But you never know. You never know. It is out. You never know. Promoter player yazenza izinto zenzeke. Hayi like itsentetha nje. Yabo. Hayi ngiyazi ke mhlawumbe ngaphela bevana egqibile siyazi. Yeah. Yabo. Bayeke ukuthi yomyithaka obili yabo. But you'll never mind like to announce ifight yakho no7 Nonjinga ku2026 Orient Theatre. Mano mind amapra. Ba yonke into imhle. Hayi son mind. Was boxing experience kakhulu yaye well two-time world champion, former world champion. Yabo. Nasakasa samjongile sathi. Yazi iweld uyayifumana immediately nobubethi bubukhe wanayo kanye ufuna ukudefend kaninzi nayo njenge-SA. Njani? Kaphela nguvu. I-world champion IBF, let's say for example. Yeah. Umwine and then xa uphinde uyodlala umluze elabhandi elithini. Hayi kuqalela hakho. Elakho lo. Dideli ela IBF finish lapha no Zamora. Ipayika ngo. Nobunobetho kuyo uyawudlala pha. Imedal ka professional. Medal aba professional. La SA yafuna bayidefend kayi4 kuzibe. 5. Fine. Liwanga umsebenzi. Night of Champion. It's here. Yeah, but Fighting against Lomjita Atenkosi Tokwan. It's been back and forth the fight. Kudala fundini bhalwa kuphinde kucinywe. Finally it's happening. yeah, but yenzeka ngomso. Siyaduma. Uthongwana I remember ndijima kapla qho. Sure. Ndandifuna ndansakhatha ndisafuna ratings. Yabo. Babe ayinguye engifarayo nothongwana baphezulu. Oh, okay. Ndandifuna udlala nomnye wabo yabo wenzela be above par yabo but I don't think yathi yafika kuye lonto yabo but ke uthongwana ngoku siyadlala uthongwana yathethelela ngokhoshi wakhe sikakhulu yabo Sure. na ntethelelwa ndiyazithethelela Yeah. nangoku umzekelo ndiyasithethelela kwi-broadcast nakwezinye nezinye ndiyazithethelela ndithi
iboxer ethini zayibetha Sure. and ndiyayibetha nyani Yeah. ndithi ngomso uthungwana kahle ndinokawuthi liya Knockout. Uthonga ngethongweni. Hapo ndini. Awubethe awufiki nangu awusigqibi rounds. yabona yena ogqiba rounds asigqibi cha sizawunyuka Okay, but you sure. ezaphela pa round 8 because ikhona ingxaki into endingayifuniyo mna bhuti kuba ngathi awumhoyi umuntu kayikhwazi yabo Sure. yabe kudala sheme ngikhwaza yena Udala kwaza futhi kwaza na manager wakhe. kangiba coach bengazodlala pha ba le file IBF bengazodlala Yeah. Nxa lo mshit. Nxa yakhe. Jesus Kuba kacaci kokutheni kuzinto. okay ndine SA yabo ndine SA but SA mos uhlala 3 months bathi 90 days ukuze iphele ivoluntary kube ku mandatory so ke ngoku imandatory yam iphelile yabo cha caba ke ngobe kusefakwe ipost banizadlala yabo so yena wafaka email efaka challenge ba funeke ndihoye iESA Umenge IBF before. yeah ka ipromoter yabe yona organizer into ethi beni IBF intercontinental yabo bezibona besilwa ngalento ba andikwazi uyeka li depend nandizibuza ba akho ekufamba kodwa uBSA unayo into ethi xa ufumene i-chance like international because most eSouth Africa sifuna sonke sifuna i-world champion Yeah. xa ufumene i-chance international efama utrapha la chance ubuye wephini boy South Africa Ke ngokulocal. yes yabo baboy bakhona ipost Bekumele kunjalo. fake letter yepostpone ba phela after ndilwe ngibethe le sizokwazi uphinde ke ngoku buye indaba edibona namaphepha akajim lo ngathiwa xa ngikhwele ngala day ezakwehliswa Ngonika kuchiyo bro. yo ngave yafa but hayi ipromoter yayilwa yonke loo nto leyo no manager Uphethe ngwenye promo. manager yam aba sala le promoter BK yamfaka free so When you get out free gomes. so yeah ithi ke emveni ba yonke le kathongwane aba ya acceptwa la way ekseni nami ndlala ngayo Yeah. but umanager wami bebengisithi bangayiweli yabo kathongwane Focus up. because yona fight esadlala liya no matter what Yeah. yabo ne promoter ke besitsho ba no matter what sadlala lena okay aki kabe sokoli belungisithi uthongwane belungiselela mina yena dibana ilwandle lungiselela mina lungiselele yena Nikhitshana endleleni. Yelungisela wena. endlela namhlanje uyangisokolisa yanisokolisa Thongwane yabo besithi abesithi ngana besibetha knockout ji afika ke ngoku dawina la IBF wina kwamcaba ke ngoku saphinda buyele ejimini Sure. ngithetha into evacate yabo yapha bebethi into sinjalo ke manager chaba ndiyazi abakhona lithi ngizaphinde ndidlala iESA ke ngoleni phindlela kodlala uThongwane so sabela la wayithetha yabo So you are promising 8 round. hayi 8 round Yeah. hayi 8 round uThongwane lokho uyikhumbula ubethwe nguFarai Bethe ngifarai. Yeah. uFarai kanamandla uFarai kodwa uThongwane wadraw wawa ababe canvas yabo Ekhumbula. so ngiyayibona masiphala iphelele Ifight yakho yokugqibela no lo mjeta uZamora. That was not the best fight for me. I didn't like it. Not because of you, but bengumuntu bekubaleka. I zange challenge man uZamora because
oko wayibaleka lamjita nguwe owawuthatha ijab manu so azange ithanda la fight. Do you think xa uthelekisa yena nalomjita bohluke kangakanani uthongwana ngumuntu oza kuwe okanye naye ngumuntu xa umjongile wena kwi fights zakhe za before is aggressive uza kuwe phambili okanye ngumuntu nje? Mandithetha apha mandithi ehlobo edlala ngalo ngam. Kum was the first round izulwa. Andizothatha i-count. Ambetha wawa. Aphinde esizipha igqibowa. Hayi zangaphindeza. Weva shu konda kasayi. Thelibabo izili theliba yayipheleka la first round fight. Sure. Yabo. So ebaleka ke ngobaleka. Kemna xa ubalekayo sicinga la mzawudzala ndizawukuyeka qala. So yeah. Phinde buye kule fight kaZamora. uZamora khangenze weight yabo. Into ze-BSL zaba zinjani yazi? Sure. U-IBF akanayo rule ethi uZamora makathathelwe. Okay mandiqale hlo. uZamora apho overweight. Sla 40 kg. Sure. Benza u49 point aphezulwana. Ngena nqa kubethini mina yabo. So musikubakho i-percentage apha eSouth Africa xana uyiboxer izanga weight. Sure. uZamora yena zangathathelwe imali. Ndandifumana imali yakhe. Then ke ngoku kwaba ku-rules meeting saqalelwa pha ku-IBF xa bekhula kayi-2 sisikali. Sure. It's my first time ke ngena ku-rules meeting ze-IBF. Yeah. Qela imedali kaloku. So sasihlele ehlobo pha sicazela uba bawufumene i-crowd round ntoni ifight izawuntona yonke laa nto. Sure. Yabo sakubanza sixelelwa ngomso ngo-7 belapha sabujika isikali ungadluli kuweight ethile. Awudluli xa udlala ngo-48 awudluli ku-53.5. Okay. Udloba ingaphezulu. Because ba udlulile fight ayisekho. Yabo. Afi okay akudlula alamini ke ukuntu kwa isikali. Umshita overweigh then ke overweigh wakhe zange landelelwe manje into yami ba mfanele amali kathoka la kaZamora. Yeah besikayalo ile. Yeah. Ngabe but ke ndandiqomba fine wethu. Awuzomkana ibhandi yona. Overweightile ngokwabalekayo pha eringini ongalamini ulamjethu uZamora. Ayiwa overweigh engomso. Oh. Esangengomso isikali wangena kahle. Sure. Esangengomso wenza 52 point wenza 53.2 mina. Yabo. Alanda geja lo bra. Ala geja yo. So for sure ngoku besishilba ujonge kwi world title ngoku. Le bandi ulwa ngoku kuba i main bout futhi. Yeah. Ulwa ngoku now that usithi ndifuna ukugqiba lento kaThogwana. Then what's next for uPhanda? Okay. Ndingathi benza thetha lo nto nam. I-promoter besacupha phansi wona promoter yabo. Kuku-fight ngo-February. Kayim. Yeah. April ndim. U-promoter uthe ngoku xana umuntu edlala funeka edlale abe azimele yedwa kwi-tournament yakhe. Uzimele geqe. Kuzoba njalo ngo? I like into ayiproposayo. Like wena uzaba naba like ndibe ndimain bout. Yes. Nina nibe kunjalo. Yes yeah. Yayiva leyo. Njengo seyiqanti seyiqalile. Okay apha nguwe. Yes. Okay. Yabo. Next nguwe. Kuyimi. Yithi mhlambi ngezimzekelo ibe ngo njalo njalo. Okay. Uzoyi headline. Yeah. So ke ngoku next kwami ukhotman April. Yeah. Ingayi kulandwe nge20 ithiwa into landi ikhoya 20 ka. Ike 19 asile celebrate nge9 nge20 after win ya. Ingabantu bazawucikela le mali ba.
Ngena free. Okay, anyways isatsho braba ngoApril adlala qala asikathethi ba sawudlalela Ntoni na? going forward sawudlala ntoni yabo elimination mhlambe IBF okanye defend eliminations on 1 and 2 elimination because sekude mina for yena ona mawunyole man mawunyole Panda, that's what we want. yana manyolo buya nayo hayi buya ndiqhuqile yo wonke belapho so yeah ngobe sokolisa April ke sijonge nemveni ka Londo leyo yeah okay awuzo kwimveni kwalefa thathe leave nje selivini buye yeah yo wethu December kwesibhoxa zo short sure because kalofu nepini ngoJanuary bile gymini because uncedise kwa uyim uziyancedisa yeah yancedisa kasejimini before siyishwa kan shwa shongathela sishwankathele Panda. no ilemi lami liyathanda unanze kubambeka amanye amagama xa nobizayo 2 to 3 years time uzibona uphi ezophanda Panda the boxer, Panda the brand. Okay masiqale apho nge19 umuntu makathenga iskipa apha kum yabo sephanda Mali you cha eziyana nje sithanda manje izikipa ngazinkulu kukho izikipa ngoku kubona ndangusimnandi noma ngubani ezisinje like thenga libidile yikuthetha mos Akoto kwa uyano uyagwaja ezingathi sibheki man yabo Yeah. King Panda bangemva esinye mhlawumbe sibhalwe kule ndawo bekhwelana la nansi yami ya yele kubheke logo iyo le uyayiphanda le yabo ufaka izaza dithi uthi bostini bozo 2 to 3 years uzibona Panda the boxer no Panda the boxer sibona mina but the world champion unified yabo because yona goal yami ndifuna mina unify bola la champion tongicafu yeah hayi like ngibonise into ba siyakwazi nathi lapha eSouth Africa unifier noma kayabuyanga nayo ke mhla yabo siyakwazi unify mhlawumbe ngenzeka nokuthi umuntu abuye nayo yabo big fight yeah ujike ku stable sen Shani besifikile besifikile ubhembeze ngomnye wena kanti dedi kahle buda uzawuphuma episode uzile kaloku kodwa le ezinye ze world champions bezifuna ukuya kude ezi besendele yaseMorocco na khona nenye yaseMorocco khona eMorocco khona le yase Argentina yeah aluthetha cause kaloku seyiphumile oh but lizibambelele okay yeah so but Panda bro we're here to give you flowers yakho and wishing you the best with future yakho. There's still a lot man that you can achieve with boxing. Udumza lento ayithethayo Panda the boxer, Panda the brand. Bisiza kuyo. I hope man Panda you nizayikhulisa lento yale brand because i-boxers zethu zifocuse kwisisu bethi but umuntu can akakwazi I don't know mhlambi ke yama neteam yakhe yonke lanto kuba how can we simthengisa uPanda elapha eEastern Cape elapha eEast London abe ngumuntu okwazi ukuziphilela make businesses abe athlete esikwazi singathi izinto sizibona kubantu baseAmerica sizibuza bakwenze kanjani abantu baphila kanjani bezibox abona babe nje but we need lando la teamwork nawe market yourself sell yourself akona uzimaketha kodwa mfuna uxonya kwazama kakhulu mina yabo keep on trying bro yeah yabo khangoku bekena cikiswa ngutatomza yabo bafuneke ndizame nangebrands mina ixeshini sibenzama ngam yabo bethu gym yabo so yeah
Ngaveza iqhinga lakho kwabanye abantu. Asoze. Ayo. So yeah. Sure. Insathi iphanda i-brand yona ngiyayizama kakhulu. Sure. Yabo. Phanda yona kubuntu bayo. Like mina apha in future ngaske ndizibone unified ndinendlu yami yabo. Yena indlu yami ndibawela ngone since age apho ndisesemncinci kakhulu. Was like ndiyayithanda lo nxa ndiyathanda uhlala ndedwa sometimes engomntu uthanda ukuyaba phandle yabo. Oh, okay. Yeah, so yeah. So ke bene moto yami mhlawumbe xa ndibizayo apho ndingathi manager hey funeke ndiye endaweni ethile ngoku ndithanda nemanager so wari man sizahamba ndithi. You are 21, bro, and the youngest world champion at the moment it's 21. Yeah, Abdul Mason. Yeah, Abdul Mason. Hey, ayinzima. Ndibukele enye fight yayo lana. Ibethe yaweso umuntu yaweswa yona. Phinde yabo. Get round day 1. Get round day 1. Ngamjito ne fate entele. Get round day 1, bro. Abantu bawe kai 4. Hayi. Man, are you ready for a world champion? Wena ngokunokwakho? Mina buthi jali rate. Awujongile. Mina le rate mina buthi. Ngifuna ukuxoxa. Okay. Awurate ku-WBC. Andika rate kwezinto sa dance because saphethe IBF. Oh, so Yeah. international. Kwi-group kanye global kwi-WBO ngizawurate ngeke bethu umuntu pha i-rate. Bethu umuntu pha u-rate. Yabo. Yeah. So that's why benisithi benithetha uShukanop. Yeah. Yabo bangabethu uShukanop rate kuzo zonke. Lo ngabetha mhlawumbe ndingabetha mhlawumbe Ungangena ku-WBC. Yeah. Ungena ku-WBO. kuzonke. Okay. At some point I think uCirha I mean uke wakuzwe ezabhodizwa Yeah. i4 because besilwa nabantu bakweza rating. Then city boxes are well champion. Yeah, 4 bodies urayitwa kuzo zonke. Osarate wona still. No, I think urayitwa kwi-IBF ngoku ngoba ngena bodwa but bekwa wadrop after la loss yakhe kula mjita seMalawi. Dumza, I don't know if you have a closing. Yeah, but closing, just into Orient Theatre. Yeah, closing. Just quick fire questions. Sure. Akona ibucing buthini. Sure. Favorite boxer of Favorite- all time. Ayo, mental. Eh? Mental. Hayibo. Hardest puncher. Yalo ngomgqibelo. Hardest puncher. Had a sponsor yam. Wakwa ifacea. Wena boxer yaqoma. Sure. Deva. Andifuna ukuxoxa ayikabikho apha. Andifuna ukuxoxa. Khandle ndikhona apha kwi-sparring ke yabo. Bani kwisparring. Yo kaloku mental. Mental. Your mental. Best part about being a boxer. Don't know incanyaya about being a boxer. Really ngincanywa apha kumazi umuntu i-discipline. Yabo ya. Yena ndo ngayithandiyo ngeboxing. Ulamba. Drop weight kulamba yo. Sifuna ibona le. Imili yakho ityayo before a fight. Yo, izinto zami. Okay mina isikakhulu ngikipapa future life ndibuye ke ngqondo kwami nditye rice ne veg yonke lanto 7 class. Before. The future life. Future life. Yabo. Future life. Nditye future life. Future life. Ndimi panda. Future life. Here's a panda. When you plan, you must make a plan. I understand. Okay. Ingoma uphuma ngayo. Yaxhomekeka xa yamba ngibephi emothi. Apha kutokwana kwamba ungaphuma ngephi. Ikhona ngoma ka50 cents angena ngayo yona. Wa. Kangere kasicira mani ngoma. PT. What is the name? My name is the name. This is the name for hawkers. Welcome to the panda. Broadcast champion. Kangere yona ba. So ungena 50 cents. Yeah, ngina 50 cents. Oh yo, webebethi umuntu ongena ngo50 cents eringini. Last one. Uyu bank so hey. Last one. Carefully. Hayi ne. Who's the most important person ebomini bakho? Awungwana Lobalekile apha kompyuta wami ngoku. Ngunozala wami. Yeah man. Yeah, nozala inxaki ngutata ngumama. So yeah.
I'm not ready for ungomso. 70 poya ndikhwaza ikhona la ngomakanga bala out panda yeah design yeah panda Anqakli liyafitha senze layiva fra message yayiva ithi ya defender izo defender le ways into ezinjalo man yabo so thinga le lebengene ngayo Eubank khona ngangombigeni ngayo kwehim oh inqandi ndizeyimamela ngokisi bendiva pha kwehim sure man qombe ano becapukile umngane nami la Man. hayi ngoba Panda, your last words, man. Kubantu Benefo podcast, Kubantu be Sports Edition. Sure. I know there's a lot of people abazophuma bayokubukela, bro, and there's a lot of people abazokubukela nase TV ababelieve ukuba you are the future world champion of South Africa and the world champion. I mean, so just your last message. Unuthini kubota. Okay man, ngala pha kuwoni man bhuti yabo. Uthi ngabuleka kakhulu bani. Okay. Before the bulele. Yeah. Utheni sizawuthi manje face of boxing? Akuchothina. For uTastipa belapha. Ngokuthi sasibuza ba who is the face of boxing? Yes. We see the potential kuwe, and ngoku sikwilizwe le social media we see your visibility not ngezinto ezirong. Sure. Awuvele kuthiwa ubaleke izisu u10 uvela phaya working on yourself, which is we believe ukuba you are fighting for your dream, to be the world champion. So as we see currently up kuMecca, there is no boxer is as active as you currently on social media. Mnandi ayikho ndibona andiyazi ke mhlambe zikhona ezinye. So we see to face of boxing based on that, and xa sijonga fights zakho, you are always that person that is obonakale as express eringeni unwabile, Charismatic. you know, so the confidence as well, ungumuntu okwazi ukuzithethela. So Tina, we take on those things qokelela pha, and xa ujonga abanye abantu kunzima ukuthetha kwezinye boxers wenene asifuna ukuthetha nenzima kulophula. So Tina, I think we are based on that. Utatipa naye noba akekho, but I think he is also based on that. For me, I'm based on that. Visibility yakho ne discipline yakho and how you fight and represent yourself in the ring of boxing. Okay, anephuti ngidangi. Okay bhuti manje nibulele ngento yonke man bandi nikwazi unibiza apha. Yabona. Ubizwa wona banapha kunefo. Kungeyoqala ndibizwa. Sure man. Because ndake ndaqhopha noTacasko. Zathetha. So that's why ezinye izinto kakade zithethe because naleli ba ikhona yabo On the other side, sure. Yes. Yeah. So ndiyabuleka kakhulu ndisezaqhuba kakhulu yabo but so Thina sonela band. Xa sibuya sishuta i-episode yethu yokuqala ka-2026 sifunela band apha. iliphi because kaloku samabini. Kaloku eliloba winile lelakho lona kakade hlele lakho cause uyi-champion. Sifuna ngoyiphixa uphinde ubuye uzoqala sizoqala unyaka omnye siphinde siqala uyi-champion ngalo. So You understand? Asifuni lihambe. Kuthiwa hayi lisekasi sifuna libe lapha entsane lingayi nowhere. okay kwabalandeli bami ndithi ke abaphume bonke bayobukela Panda akho ehlukileyo ngaphandle kwe-knockout. Yebo. Yika le knockout. Ngicapukile bhuti. Nomsindo. Nomsindo. Uzimnayo ufuna umenze blind date wena BK. Hayi man. Who's that? Oh uzimkhitha mina napha endlini sister yami. You. Yabo. Tina wena. Umenze blind date now. So ikwazile nje wayizibasa. Hayi akazoyazi. Akazobukela Uyayibukela bani. akazothatha uzofika apha. Yabo. Uthimba ngathi wena. Makubelo brabe sabulela pha ngicha. Uyaphazamisa. Khona ngento. Eqaleni off ramp bra. Like off ramp ngenye off ramp bra.
so ndithi abamba baphume bonke bayobukela Yeah, man. bukele phanda enzayo mosi iphuma la mina yona nqindi ezambetha ngalo lokuji nali yaske abone ba dali yeah It's in 1,000. Nansi come okay ine 1000 rand mntu uyikhwazile 1000 ondini area. Yeah. utalongi akaphenduli Okay, sure. utalongi sisebethe I say that. sayibetha nokhathi yabo asayibetha utalongi utalongi uthe mina nakhoshi ayingobantu abakho utafaya ithi ngiqombe ukhoshi wami Yo, tafayas you. yabo bese ngobabini ukhoshi wami ukhona nosityatha Sure. Yo. so niphethe incangathi Yeah, Jimmy lo mase. Yabo. So sinomsindo pha ejimini that's why nisithi ba ngomso nje Capukile. Aha lokuthogwana naye I think zifensi zakhe ezokhuphi ezizobheja zithi sangaphambili because wena ngabantu bakho abakholelwa kuwe ongabathumanga right yeah so naye bekumele bakuze abantu bakhe abamthembile abathi nathi sizomisa ngale 1000 nami ndifuna ubheja naye yazi nami ndifuna ubheja naye ingxaki kaloku naye no confidence obazothi title yam yabo It makes sense because yena wena ngojumela uzamora yena ujumela wena Kudala ijima. kudala njimene angiba kaloku kujoka khulumani kukwinto ethi kaloku xa ujima ixesha elide hayi ba fit over yabo xa fit over ihaka lona nemandate ayisipanela hlobo yabo apho uzabona ngomso yabo Abaziva le. but ndiyafuna ukuthi emntwini obukeleyo opredictileyo uba imatch izawuphela ku round 1 bekumele basimnike i-blind date nophanda okanye whoever person masenze lo way man May No. Umntu onsisi opredicte kahle. Ba uza wina ngeyiphi round uphanda. Uzawufumana i-date no BK. yeah a-blind date It's no longer a blind date. well, date is on It's not the date. nizonibethela imali Yeah, we'll make a plan for it. Size the place to okay Yeah, we'll make it happen. okay Yeah, bo. Bano ngusisibonke umtshisi strawberry yabo so mfla kawumbe Uyimele le nto ibele. the boyfriend ngona ndifuna interview home so No, but PK asivalid. Also, we just want to wish everyone who's traveling from indawo zabo zoxelenga going home for holidays. Yeah, You know, man. they want to say safe travels. You know, with December, izinto zenzeka zininzi. You know, nibe safe. Nibe safety out there, guys. Nibe safety. You know, go out there and enjoy a festive season with families. You know, come back 2026, same goal, same vision of trying to better yourself. Dumza koyana dimnqa. yes asibakani mcazi bafuna ubheja ngantoni but ke Hey, you also now. Still have time. obifuna ubheja ikiti yakhe plus nemali mina uThongwane uwinile wama nekiti yakhe neglove 500 Yeah. kaloku apha somgcebe proxing ndo dlala Umstrip. yeah somsusa ambeze Le clip udinga uphuma ili le. Le but sakucela lonto leyo ayiphumile challenge. ufuna ukuthatha ikiti So immediately kuthiwa ikuphele xa ise dressing room ba ikhulula ngoku. imithi kuthiwa instill yabo negloves zami nje zokhula nazo xa ibuye uzondinika ikiti yakhe yonke lalo benxebile sure yonke nezakaus yonke laa nto andifuni babe stick umzeke khange yenzeke dini ndime nithethile pha kufarayi kaloku kufarayi makanike ii-gloves wathi ukhosi wakhe hayi ndicela ke lina seyenzeke Uyavuma. because ndizombonisa uba ndizegqeba ikhariye ngoku hayi man masiva le Ayikho into esidebheka sizithethi ngale.
Otherwise, we're wishing you guys all the best in the festive season. Under the Nayful podcast, this is the sports edition. UBK, not Dumza, and also we're joined by Upanda. Panda. What must he hear? Top 5 year boxers. What was here? Got my tournament, top 5. Don't top 5. What was here? Okay, top 1. We can't feel it, I don't buy that. Don't buy that. Out, Jason.